Aunque no celebramos la solemne vigilia pascual, queremos encender en esta... Te rogamos, Señor, que este cirio, consagrado a tu nombre, arda sin apagarse, para destruir la oscuridad del pecado y de la muerte. Que su luz nos evoque a Cristo, tu Hijo resucitado, lucero sin ocaso, que al salir de... De él dan testimonio todos los profetas, que todos los que creen en él reciben por su nombre el perdón de los pecados. Palabra de Dios. Este es el... Has abierto las puertas de la eternidad por medio de tu unigénito. Concede a quienes celebramos la solemnidad de la resurrección del Señor, que renovado